Ah. Bam, bam, bam. Ech sinn um Objective. Ech space rapen si grad e bëssen. Yeah, orbital strike. Oh, da kritt er mech mat der Granat. Ech kann ëmmer kee fucking Stop man. Bass du och dout? Elo grad, jo. Ech hunn awer e bësse Punkte gemaach elo. Ech hunn elo 7 eent Kill Death Ratio. 7 eent? Yes! Krass. Dat ass wierklech krass. Ech hat mech e bëssen ameséiert. Mä wou sëtz du dann dran? Na, ech zu Fouss war dat alles. Ok, ech sinn an der Base bei hinnen. Ok, ma ech sinn gaang bei déi Dénger ze lafen fir se ze shutdownen. Se sinn, Oh, dohannen se sinn kommen der och direkt. Op dem Bierg déi Sniper ëmmer. Wat ass dat hei? Ah, Petz. Déi 10 do ass näischt, oder wéi? Ah. So, wou, wou, wou sidd der? Ma beim bei engem vun eise Walkeren hei. Ah, ech gesinn dech nämlech net méi als Partner. Scheiß. Net, dass du just Ja, ja, ee ech- Partner ja. kanns hunn. Ja, ka sinn, ja. Mee bon, ja. Du kanns dech zu 8 an eng Grupp maachen an iergendwéi muss dat dann da goen. Ah, si sinn hei uewen. Ech gi bei de Shutter. Ah, do sinn se, Mann. Also, ech gesinn och mengem Partner seng Hand. Se hunn alleguerten dee blöden Jetpack, ech wëll deen dann. An wéi wéi den ATST an esou ass och esou en Pickup oder wéi? Ech weess et net, ech géif soen ech hu kee Partner. Du kanns awer net nëmmen zu zwee Partner sinn, dat ass jo blöd. Ma jo, nee dat kann net esou sinn. Also entweder ass dat nach e Feeler an der Beta. Ech hoffen ech hunn esou e random Dude als Partner. Ech hu scho laang keen Hero méi gesinn, ne? Nee, ech och net. Bam, bam! Granate, Flutscht. Bist du weiter, Luc? Da sinn se erëm esou Stromdéngens um Buedem. Ja. Next Uplinks. Ah, okay, si mer e Stéck weider elo, oder wéi? Ja. Ja. Nice. Ja Mann, Spot Shield. Nice. Hei, komm bei mech, komm bei mech. Bleif stoen, bleif stoen, bleif stoen, komm hei. Oh. Ah, krass. Dat war ultra knapp. Dat ass sou gäil, de Sound heibannen. Bass du lo bei eis, oder wéi? Ween? Du. Ech weess et net. Äh, nee. Ech hunn de Spawn vun hinnen entdeckt. Ja, ja, ech hun eng Granat dohinner geheit. Ja. Ech gi bei si an d'Base eran. Oh la la. Ah, hal op. Se sinn hei nieft dem Walker. Fuck, ey. Oh, ech héiere guer näischt méi. Ech sinn an hirem Hangar. Wat ass denn deen do sou rout liicht, Mann? Dat ass mega iwwerdriwwen. Äh, wou ass deen? Ech grad gekillt, mengst du einfach? Ah, do bass du. Oh, Luke, Luke. Ja. Oh. Ja, gut. Also, schläft, meditéiert, vibréiert. Ah, jetzt haben wir Uplinks immer un. Ja, an hirem Hangar sinn der lauter. Ja, ech wëll ëmmer nolueden. Ech vergiessen ëmmer, dass du dat guer net brauchs. Nice, Critical Kill Assist, dat ass och emol eppes Gäiles. Ah, ech wëll eng aner Waff. Ech fannen de Standard Blaster net esou gutt. Ja, ma jo, herno kanns du déck villes nach wahrscheinlech. Ja, mee ech brauch Level Ups. Ech wëll mol gär en ATST oder sou. Lukasch. Hey, yeah. Ah, du bass dee mam wäissen Hutt, da weess ech dat elo, da fannen ech mer dat. Dee mam wäissen Hutt? Mir hunn alleguer e wäissen Hutt. Ja, mir gesinn d'selwecht aus. Mir si jo alleguerten Stormtroopers. Nee, mir sinn voll. Do ass e gielen. Ah, dat bass du jo wahrscheinlech, ja. Ja, do hannen ass een. Aua, wat? Ah, Rëm een déck wäit dohannen. Haha, krichs de Top Player Kill mat enger Granat riit an d'Fress. Nice. Critical Kill Assist. Ech wëll de Walker. Déi Granate fléie sou wäit, gell? Ja, ja. Oh, dat Nice. kritt dann bestellt. Ech hunn ee mat enger Granat kritt. Okay. Oh, ee vun eise Walker huet fett elo grad verluer, gell? Huet wat verluer? Fett Energie verluer grad. Dat kritt der bëssen an d'Fress. Ah, okay, da kommt se eraus aus der Ma ja, dofir. aus hirer Basis. Wat sinn 50 Punkten beieneen. Mir hunn der och Rebellen hei uewen um Bierg sëtzen. Ja. Also schéisse vun hannen op dat hier. Oh, dohannen ass e Walker-Symbol. Mee bestëmmt kommen ech net dohinner. An hei ass en TIE Fighter. Ah, dat huet schonn een, de Walker, voilà. Ka just een do dran. Ja. Ech kommen natierlech net ronderëm fir se ze huelen. Ech brauch esou en Jetpack. Äh, si soss hei keng Pickups? Gesäit mer net esou aus. Ma. D'Uplings sinn offline. Ah. Wéi? Luke war hei, en ass awer scho infekt. Ok, si si mengen ech heibannen. Ah nee, dat ass 330 Meter ewech. Ech lafen awer elo mol hei eran. Ech weess net wat gutt ass. Alles Richtung Shutdown. Ja. Freet mech esou wéi et hei ausgesäit. Du hues als Rebell wierklech keng Chance. Dat ass esou wéi am Film. Ja, de Walker ass halt ass ja. Se hu just esou laang ausgehal bis déi wichteg Personnagë vum Film vum Planéit fort waren. Oh. Oh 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 oh, das ist mir, das ist mir. Hei Bomber, ech meng ech huelen déi zwar elo mol enke schnell. Ah, looss mech deen nach kréien. Ja. TIE Interceptor, aber. Yes, ech sëtzen am AT-AT, Jonge. Oh, nice, nice. Ma ech si lo an engem TIE Interceptor a wäert déck behënnert duerch d'Géigend fléien. Ah, sou geil, Mann. Piu, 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 piu. Oh la la. Oh la la. Y-wing has targeting lock on our walker. Oh. Also. Ach, déi Sal, mat engem A-Wing. Ah, ech freeë mech zwar och drop, wann ech dat mat Joystick alles spillen. Dat gëtt nach geil, well déi Cockpit View einfach sou geil ass. Mee et ass effektiv Bestëmmt déi do wou ech hinzielen, ass net do wou ech hischéissen. Mat dengem mam AT-AT? Ja. Ah, da muss dat vläicht nach. What? Hunn ech elo en Hero Pickup kritt? Wisou? Ech si lo, ech si lo den Darth Vader. Ah, eppes draus. Yes, I know. Oh, ech sinn net méi am AT-AT. Okay, wat hunn ech? Dat, dat an dat. Okay. Ja, si Pilot schon an Shield dobäi. Oh, Jong, den AT-AT ass wierklech geil. Geil. Okay, wou sidd der ënnerwee? Äh, ech sinn bei tëscht den zwee AT-ATen an ech sichen. Was am Gang Ziel rondrëm ze man. Kanns du net stéieren dobäi? Ech mengen net dass ech eppes maache kann géint. Ah, se gesäit sou geil aus. Ja, dee kanns de awer net an der First Person spillen, dat ass e bësse schued. Darth Vader ass ënnerwee. Ah, ech kréien der scho vill ze vill an d'Fress. Victory! Elo hu mer gewonnen, ech konnt guer näischt maachen. Reached rank 3. Yes. Dat war awer knapp, hä?